Un jour, lorsque j'étais plus jeune, un ancien romancier russe a dit une phrase qui m'a beaucoup interpellé. Il a dit « Tout raisonnement sur l'amour le détruit ». Plus tard, je l'ai enfin compris. Et oui, c'est difficile, voire impossible d'expliquer l'amour. Pourtant, avec Séverine, je le vis chaque jour depuis 7 ans. Parce qu'au fond, l'amour ne s'explique pas, il se vit. De nature charmant et très élégant, il a su d'un seul regard bouleverser mon cœur. Ses yeux très clairs et si profonds donnent l'impression qu'il renferme des secrets. Quand je les regarde, je n'ai qu'une hâte, m'y plonger et découvrir ce qu'il renferme. Elle est magnifique, belle, très souriante et très gentille. Elle semble fragile, mais elle est super forte. Toujours à l'écoute, très patiente, elle aime ce qui est vrai et m'a donné beaucoup d'amour. Elle m'a beaucoup apporté et m'a appris à aimer. Elle est extra. L'entraide, l'esprit d'équipe, le fair play et le respect des autres, c'est en s'adonnant à sa passion, le foot, qu'il a découvert. Sa présence, sa disponibilité font aussi partie de ses nombreuses qualités. Il a toujours été présent quand je ressentais le besoin. Il a su être un ami avant de devenir mon amour. Musicien à 16 heures, il aime aussi la musique. Il possède une finesse et une sensibilité qui m'émeut à chaque fois que je l'entends ou le vois. C'est une personne qui croit en Dieu et elle aime le servir. Elle aime son église et depuis tout petit déjà, je remarquais sa fidélité pour ces choses. Lorsqu'elle fait un truc, elle fait de tout son cœur. Elle respire la bonne humeur et aime chanter. Je sais qu'avec la grâce de Dieu et notre amour, il saura être cet homme responsable qui tiendra son foyer. Ce mari aimant et attentionné qui cherchera toujours à faire mon bonheur. Et ce père présent et exemplaire qui transmettra ses valeurs à ses enfants. Je t'aime, Stéphane. Même si je sais que la vie de couple change de vie, que mes priorités, mon emploi du temps vont changer, que j'aurai d'autres responsabilités, je prie pour qu'au-delà de tous ces changements, qu'à jamais ces trois choses demeurent. La foi, l'espérance et l'amour. Je t'aime, Séverine.